it's important to be here because Thailand have a growing market for electronics. So automotive is already strong and here since many years. So and a lot of investments are made here. Manufacturers are coming here, and that's why we decided 2 years ago to invest in Thailand. THECA trade show is one of the most important events for the PCB industry in Thailand. That's why we wanted to present here and show our booth over here. This event is actually the first electronic event in Thailand, which we are very proud of. Usually we would have to travel abroad to visit people. But right now, as the economy is changing, the industry is changing, we have international players coming into Thailand. So this is, I believe, is the first step for us to actually become more international. いろいろな国の方がいて、すごく驚いてて、とても素晴らしい展覧会だと思ってます。THECA is showcasing, it can help the customer to understand our business, and we want to show what is the new technology, what we are introducing to the market, and make sure that technology, the customers are up to date. The main reason we came here was to meet some clients and also to meet some of our partners in the area. We are the home appliance manufacturer in Bangladesh, so we have PCB manufacturing plant also. So we are looking some new suppliers, new materials, new technologies. So I am exploring it here. Currently, the PCB and PCBA market around 80% are being produced in Asia, mainly over 65% in China, remaining in Taiwan, more and more coming to Thailand. China plus one requirement, there will be more and more PCB and PCBA being set up in Thailand, Vietnam, Malaysia. In Asia, there's lots of movement right now because of various trade challenges. So companies that had previously been dependent 100% on China are requesting movement and support in other areas. And so you're finding many companies, and Thailand is benefiting from these changes with many large PCB manufacturers coming in to manufacture here. Thank you so much. This is a show summary of THECA, #1 trade exposition for PCB and PCBA innovation and solution. ที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะนั่นคือภาพความสำเร็จค่ะของการจัดงาน THECA 2024 กับ edition ที่ผ่านมาค่ะต้องขอกล่าวสวัสดีและต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ A very good afternoon, ladies and gentlemen, distinguished member of Thai and International Place here at the Foreign Correspondent Clubs of Thailand, and welcome all of you to International Press Conference of Thailand's bold page at THECA 2025 to become Asia's next electronics powerhouse. ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานแถลงข่าว THECA 2025 ประเทศไทยเปิดเกมรุกจัด THECA 2025 สู่มหาอำนาจในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์แห่งเอเชียค่ะดิฉันจุติมาพิญโยพานุสกุลรับหน้าที่ผู้ดำเนินงานแถลงข่าวในวันนี้นะคะ and I would like also to greet all the viewers from Facebook Live via BOI News Foreign Correspondents Club of Thailand, FCCT, and THECA Thailand Electronic Circuit Asia และต้องขอกล่าวสวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะที่ตามรับชมผ่านทางการถ่ายทอดสดนะคะผ่าน Facebook 3 ช่องทางค่ะของทางสำนักข่าวผู้สื่อข่าวต่างประเทศในประเทศไทยนะคะรวมถึง BOI News และ THECA Thailand Electronic Circuit Asia ค่ะ Ladies and gentlemen, before we officially kick off today's International Press Conference, we would like to proceed a group photo opportunity to show our partnership between this organization together.
ขออนุญาตนำทุกท่านนะคะเข้าสู่การถ่ายภาพสำหรับงานแถลงข่าว International Press Conference สำหรับ THECA 2025 ในครั้งนี้ค่ะ So first of all we are honored to invite our key leaders kindly join with us here for the group photo opportunity. On this occasion we are honored to invite Mr. Narita Ruchupan, Deputy Secretary General, Thailand Board of Investments. Mr. Pithan Ongkosit, President of PCBA and organizer of THECA 2025. Welcome. Mr. Kanish Chu, Chairman of PCBA and co-organizers of THECA 2025. Mr. Sowek Pakit Richanon, Vice President and General Secretary of PCBA and Chairman of TECC. Mr. David Bergman, Vice President International Relations, IPC, the Global Electronics Association, USA. ขออนุญาตนำเข้าสู่การถ่ายภาพในกรุ๊ปที่ 1 นี้ก่อนนะคะ We would like to take the moments for these milestones of further opportunity. นี่จะเป็นการถ่ายภาพในช็อตแรกนะคะ ขออนุญาตกล้องด้านหลังนะคะ Kindly take a moment for our member of the place at the back of this penthouse club. ถ้าได้ภาพที่สมบูรณ์เรียบร้อยจะขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารเพิ่มเติมนะคะร่วมเป็นเกียรติในการถ่ายภาพนะคะ This further opportunity will remark that we are co-creation and drive the future of electronics in the global market. Our member of the place at the back would like to capture this moment. As we are one, we have one dream and we have one team to drive electronics market in the global stage. So I would like to invite more guests, kindly join with the big group photo opportunities. We are honored to call upon Mr. Apinan Tat Vacharapai, Manager, Thailand Convention and Exhibition Bureau TSEP. Mr. Vijayan Ngam Sukkasem Si, Managing Director, Mitsubishi Electric Factory Automation Thailand Company Limited. Mr. Yoron Bunsires, Second Secretary, Policy Office and Political and Economy Affairs Embassy of Kingdom of the Netherlands to Thailand, Laos and Cambodia.วันนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนทั้งจากสำนักข่าวภายในประเทศไทยและจากต่างประเทศนะคะเพราะว่าให้ความสนใจสำหรับการจัดงาน THECA 2025 ค่ะจึงตอบรับมาร่วมงานกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะคะ ข
It's a great opportunity to have all the key leaders in electronic industry together. Please give a big round of applause. Thank you, everyone. Thank you, all gentlemen. So please kindly be seated. ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ Ladies and gentlemen, in 2024, Thailand hosts Asia Premier Electronics Exhibition and Conference, Thailand Electronic Circuits Asia or THECA 2024, and the response was phenomenal. Following a remarkable success for the first event, THECA 2024, which drew over 4,500 participants from 26 countries gathered in Bangkok to explore the future of printed circuit boards and advanced electronics. This year, THECA 2025 will return with renovation and expanded ambition with double its exhibition space, bringing together with over 500 leading companies with a bolder mission to build an integrated, resilient, and green electronics ecosystem that connect Asia to the world. In this year's event, aim to deliver not just another great industry showcase, but a strategic platform for transformation, taking the global electronics sector most urgent challenges and opportunities. Today's press conference will bring everyone to discover together how Thailand is setting the pace in Asia high-tech race. สำหรับการจัดงานนะคะ THECA 2024 ปีที่ผ่านมาค่ะได้สร้างความตื่นตัวในวงการอิเล็กทรอนิกส์นะคะโดยมีผู้เข้าร่วมงานค่ะมากกว่า 4,500 คนจาก 26 ประเทศทั่วโลกนะคะ THECA ไม่ใช่งานแสดงสินค้าค่ะแต่คือเวทีแห่งอนาคตที่ได้รวบรวมทั้งผู้ผลิตนักวิจัยนักลงทุนนะคะตลอดจนเทคโนโลยีแห่งยุคไว้ด้วยกันสำหรับการจัดงาน THECA 2025 ในปีนี้ค่ะกลับมายิ่งใหญ่กว่าที่เคยด้วยเป็นที่จัดงานที่เพิ่มขึ้น2 เท่านะคะตลอดจนความร่วมมือระดับนานาชาติที่แน่นแฟนมากขึ้นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นจากภาพความร่วมมือที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ค่ะและภารกิจที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพื่อสร้างระบบนิเวศอิเล็กทรอนิกส์แห่งอนาคตที่เชื่อมโยงยั่งยืนและแข่งขันได้ในเวทีโลกค่ะสำหรับงานแถลงข่าวในวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะเพื่อแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยกำลังเปลี่ยนกลยุทธ์ให้กลายเป็นพลังของเอเชียซึ่งอยากจะนำทุกท่านมาติดตามไปพร้อมกันนะคะ Ladies and gentlemen, to officially start these programs, we are honored to have with us today our noble speaker, Mr. Narisha Rushupan, Deputy Secretary General, Thailand Board of Investment BOIs and host of THECA 2025, to share his vision and opening remark on driving Thailand's economy through PCB industry development towards becoming a global technology hub. ในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณนริชารุชุพันธ์รองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน BOI ประธานการจัดงาน THECA ให้เกียรติกล่าวแสดงวิสัยทัศน์ถึงบทบาทของ BOI ในการสนับสนุนการลงทุนในอุตสาหกรรม PCB และ PCBA สู่การเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีขั้นสูงระดับโลกขอเรียนเชิญค่ะ Mr. Pithan Ongkosit, President of the Thailand Printed Circuit Association, Mr. Kenneth Sung, President of the Hong Kong Printed Circuit Association, Mr. Swek Pakit Rithanon, Vice President and General Secretary of Thailand Printed Circuit Association, and the Chairman of the Thailand Electronic Circuit Center. Mr. David Bergman, Vice President, the Global Electronics Association, USA. Honored guests and members of the media, it is a great pleasure for me to be here today at this press conference as Thailand Electronic Circuit Asia marks a significant milestone and demonstrates the potential of Thailand's electronic industry while providing support to drive the industry towards sustainable growth. In the future, it serves as a key platform that connects businesses, investors, government agencies, academic institutions, and global partners to drive and enhance Thailand's electronic industry onto the international stage. In recent years, Thailand electronic industry has experienced continuous growth and development, particularly in the printed circuit board and the printed circuit board assembly sectors. According to the latest data, Thailand electronics export grew by 2.4% compared to the previous year, reflecting the industry resilience despite global economic fluctuation and the escalating trade war.
Looking ahead to 2025 to 2027, Thailand electronics sector is projected to continue its steady growth, generated by increasing consumer demand and advancement in technology across key emerging industries. The Thai government has identified the smart electronics industry as one of the 5 strategic sectors under its Thailand 4.0 and Industry 5.0, which aim to drive the nation into a new era of industrial innovation and advanced technologies. Across the supply chain, semiconductors, PCB and PCBA are considered as the core components of various high-technology electrical and electronics products and equipment, such as IoT devices, AI servers, medical devices, EV, machinery, automation system, and the integration of digital transformation across various services. Today, Thailand stands as the #1 PCB manufacturing hub in ASEAN and ranks among the global leaders. The country's market share is projected to increase from 20% to 25% within the next 2 years. Thailand's PCB and electronics industry investment landscape is expanding at a rapid pace. In recent years, leading electronics companies from China, Taiwan, and Japan have relocated their production base to Thailand, complementing its comprehensive and model investment promotion policy. There is also an emphasis on industry critical to the future global economy. This strategic focus has resulted in numerous investment projects, particularly within the electronics and electrical appliance sectors. In 2024, the Board of Investment approved 371 projects in the electronics industry with a total investment value exceeding 258 billion baht, representing a significant increase compared to 2023, especially within the PCB manufacturing sector. 81 projects were approved in 2024 with an approximate investment value of 100 billion baht. This accounts for 38% of the electronics and electrical appliance industry overall investment value. This transformation underscores Thailand's emergence as a new hub of high-tech electronic manufacturing in ASEAN. It also increased opportunity for Thailand to develop supply chains of related industry in the country, which can elevate such supply chain to the global levels. The Board of Investment, in collaboration with the Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation, and other public and private sector partners, are actively enhancing workforce development to prepare appropriate and sufficient skilled workforce in the industry involving advanced technology and innovation. 2 well-designed scheme, job matching program, and upskilling and reskilling initiative to boost industrial personnel skill are executed. This comparative effort will further enhance Thailand PCB workforce, preparing graduates for high-tech career and positioning Thailand as a global manufacturing hub. These human resources capability improvements are significantly enhancing Thailand's competitiveness. Thailand Electronics Circuit Asia is more than just a trade exhibition. It's a hub that strengthens collaboration within the electronics ecosystem, which can be expanded to other related industries and pave the way for Thailand to become a global technology manufacturing leader. However, it would be impossible without cooperation from all relevant sectors. I would like to take this opportunity to invite you, entrepreneurs, investors, and industry partners to cooperate in unlocking new economic opportunities and driving Thailand's electronic industry toward a sustainable future. The media, both local and international, play a vital role in showcasing Thailand's potential, vision, and goal to the world. Together, let's drive Thailand's economy toward with stability and sustainability. Thank you. Thank you very much indeed, Mr. Harisha, for your leadership and vision. ต้องขอบพระคุณนะคะ
ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนคุณนฤชาเป็นอย่างสูงค่ะจากคำกล่าวเมื่อสักครู่นี้นะคะได้เน้นย้ำถึงบทบาทสำคัญของประเทศไทยค่ะในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมแผงวงจรพิมพ์หรือว่า PCB และการประกอบวงจร PCBA นะคะที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องคุณอนุชาได้กล่าวถึงนะคะว่าในปี 2024 ที่ผ่านมาค่ะมูลค่าการส่งออกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ของไทยขยายตัวนะคะกว่า 2.4% เมื่อเทียบกับในปีก่อนหน้านี้ซึ่งคาดว่าในช่วงปีนี้นะคะอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ของไทยจะเติบโตโดยมีแรงขับเคลื่อนจากตลาดเซมิคอนดักเตอร์ยันไฟฟ้านะคะหรือว่า EV แล้วก็การเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลค่ะโดยรัฐบาลได้มีการกำหนดนะคะให้อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นั้นเป็น1 ใน 5 อุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ภายใต้นโยบายค่ะ Thailand 4.0 หรือ Industry 5.0 ซึ่งเน้นนวัตกรรมและเทคโนโลยีขั้นสูงค่ะการลงทุนในอุตสาหกรรม PCB และอิเล็กทรอนิกส์ของไทยมีการขยายตัวอย่างรวดเร็วนะคะอย่างที่ได้เห็นว่ามีบริษัทชั้นนำมากมายนะคะทั้งจากจีนไต้หวันและญี่ปุ่นย้ายฐานการผลิตค่ะมายังประเทศไทยส่งผลให้ประเทศไทยนั้นกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของการผลิตอิเล็กทรอนิกส์เทคโนโลยีขั้นสูงในอาเซียนคุณนฤชาได้ย้ำอีกด้วยนะคะว่าตลาด PCB ทั่วโลกนั้นคาดว่าจะมีการเติบโตค่ะ 5.8% ต่อปีไปยังตลาดหลักนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็จะมีมูลค่าสูงถึง152.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2033 นั่นเองนะคะต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ Ladies and gentlemen, let's move forward on THECA vision statement followed by Thai Printed Circuit Association organizer of THECA 2025. We are thrilled to listen to Mr. Abhitan Ongkosit, President of the Thai Printed Circuit Association and organizer of THECA 2025, to share his visions on how to build effectively a future electronics ecosystem with key strategy to advance PCB and PCBA. ซึ่งในโอกาสนี้นะคะจะขอเรียนเชิญคุณพิธานองค์โกสิทธิ์นายกสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ไทยผู้บริหารการจัดงาน THECA กล่าวแสดงวิสัยทัศน์บทบาทของ THECA ชูแนวคิด how to build effectively a future electronic ecosystem พร้อมด้วยกลยุทธ์ยกระดับอุตสาหกรรม PCB และ PCBA เรียนเชิญคุณพิธานค่ะขอบคุณครับ Thank you distinguished guests members of the press ladies and gentlemen I am honored to welcome you all today to today's press conference.This marks a pivotal moment as we reflect on the success of THECA 2024, a transformation platform aimed at strengthening Thailand's role of global electronic ecosystems. The growing market and industry shifts. Thailand PCB exports are projected to account for roughly about 10% of the global market in 2024.Driven by demand of AI servers, telecommunication, IoT, and EVs. The Asia-Pacific region dominates the global PCB consumption, contributing to about 88% of the world's market. However, the industry is facing significant challenges, such as stringent environment regulations and increasing demand for performance, durability,and miniaturization. To stay competitive, the industry is adopting automation, sustainable materials, and advanced prototyping technology. This enables the production of complex components like HDI board, IC substrate, and automotive units, crucial for EVs, ADAS, and smart devices. THECA 2024was very successful. It attracted more than 4,500 participants from 26 countries, including manufacturers, SMEs, academics, and industry experts. The event featured 26 seminars on topics like Industry 5.0, net zero manufacturing, and smart factory transformation.It became more than an exhibition, it was a platform for learning, innovation, and collaboration. The industry is growing, but not without challenges ahead. The industry is undergoing a major transformation in three main dimensions. First, technological shift. Transition from basic environments to smart and connected devices, demanding more advanced supply chain.Second, supply chain resilience. Geopolitical risks
underline the need for diverse and reliable sourcing. Lastly, sustainable compliance. Embracing net zero and ESG principles is also vital for our electronic industry. Under the theme, how to build effective future electronic ecosystem, the THECA 2025 will be focusing on 4 pillars. First, connect ecosystem. We try to strengthen supply chain integration and collaboration between small SME and global tech leaders. Second, smart green manufacturing. We want to promote eco-friendly technologies and ESG compliance. Third, talent and innovation hub. We want to foster industry, academia partnerships, research and skill development. Lastly, we want to promote new business opportunities. We want to facilitate business matchmaking and global market access for Thai enterprises. Looking for the THECA 2025. THECA 2025 will take place on August 20 to 22nd, 2025 at Bitech Hall EH99 and 100 in Bangkok, expanding to more than 12,000 square meters and aim to attract more than 500 leading companies and more than 7,000 global participants, making it the region's premier electronic industry platform. THECA 2025 will be more than an event. It will be a call to action. Together, let us build a resilient, sustainable, and globally competitive global ecosystem that positions Thailand as a major electronic hub in Asia. I invite you all to join us in shaping the future of the industry. Thank you. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Pithan. We appreciate your great insight provided. Please kindly stay with us here for a while because we have one question from our member of International Place from Nikkei Asia asking this question directly to you. The question is, it's amazing that there will be more PCB industry in Thailand, but at the same time, how can you invite a pre-process of semiconductor manufacturing? But before you answer this question, Kari, allow me to wrap up the speech in Thai มีหนึ่งคำถามมานะคะจากท่านผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวต่างประเทศนิเคอิเอเชียนะคะซึ่งฝากคำถามถึงคุณพิธานก่อนที่จะให้คุณพิธานได้ตอบคำถามนี้ขออนุญาตสรุปเมื่อสักครู่นี้กับภาพรวมอุตสาหกรรมการส่งออก PCB ของไทยค่ะที่ว่าคาดว่าจะมีการเติบโตนะคะคิดเป็น 10% ถึง 15% ของตลาดโลกในปี 2567 นะคะก็นอกจากนี้ความสำเร็จของการจัดงาน THECA จะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการเรียนรู้นวัตกรรมและความร่วมมือที่จะมาสร้างระบบนิเวศแห่งอนาคตร่วมกันนะคะจากคำถามเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณพิธานจากทางผู้สื่อข่าวนิเคอิเอเชียค่ะที่ฝากถามคุณพิธานมานะคะว่าเราจะสามารถที่จะให้เกิดการเชิญชวนให้มี pre-process ของ semiconductor การผลิตอย่างนี้ได้อย่างไรนะคะ and what's about your answers from your perspective? Okay, I believe that right now our industry is still too early to start doing the pre-process of the semiconductor. It's very high tech, but I believe that starting PCB, HDI give us 3 main advance. We have to learn about the process, and we have to do about 3 things to be able to attract more and more high-tech semiconductor. First, we believe that we have to develop our workforce. Right now, our workforce is, I believe, weaker than most of the countries who is more advanced in electronics than us, like China, Taiwan, Korea, Japan. So we are working with a lot of academics to improve our workforce, and that is the first goal. The second goal is to improve our ecosystem. Right now, our ecosystem is much weaker than a lot of developed countries.
So we have to work on developing the ecosystem for the electronics. Lastly, and most importantly, we believe that we have to develop a strong policy to support the system, the manufacturing of semiconductor. We believe that with the BOI incentives, working with the government to create certain policies to attract the semiconductor in the future is a crucial thing that we have to do. In all, I believe that right now PCB is the main goal, but in the future that we may be able to attract more advanced manufacturing in electronics like semiconductor or IC substrate. But right now we need to develop the basic foundation for the Thai industry. Yes. Thank you very much for your answer. Thank you. อย่างที่เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณพิธานได้ตอบคำถามของผู้สื่อข่าวต่างประเทศไปนะคะว่าจากคำถามที่ถามว่าในอุตสาหกรรม PCB นั้นมีการเติบโตค่ะว่าเราจะสามารถเชิญชวนให้เข้าสู่ขั้นตอนก่อนการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ได้อย่างไรนะคะคุณพิธานได้เน้นย้ำ3ประเด็นหลักๆด้วยกันนะคะว่าอุตสาหกรรมนี้จะเป็นรากฐานสำคัญในการเชิญชวนนะคะผู้ผลิตรายอื่นๆในชิ้นส่วนขั้นส่วนต่างๆนะคะที่อยู่ใน supply chain ของเซมิคอนดักเตอร์เข้ามาร่วมกันขยายการผลิตกันนะคะนอกจากนี้แล้ววางเป็น3ประเด็นหลักๆค่ะประการแรกเลยคือเราจะต้องส่งเสริมกำลังคนนะคะให้มีความสามารถเพิ่มมากขึ้นมีการฝึกอบรมร่วมกันกับสถาบันการศึกษาที่มีการออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ร่วมกันนะคะประการที่2เลยค่ะก็คือเราจะต้องมาสร้างอีโคซิสเต็มสำหรับอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ให้ร่วมกันนะคะด้วยไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งของผู้ผลิต PCB ส่วนใหญ่เรานั่นเองรวมถึงผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ก่อนการผลิตมีห้องปฏิบัติการห้องแลบนะคะนอกจากนี้แล้วสิ่งสำคัญเลยค่ะก็คือนโยบายสนับสนุนที่แข็งแกร่งหรือว่าการสนับสนุนจากทาง BOI นะคะก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้อุตสาหกรรมนี้มีความเติบโตมากขึ้นก็เราจะต้องร่วมมือกันนะคะ So we'd like to dive into HKPCA strategy role in THECA 2025. We are honored to call upon Mr. Kenneth Chung, Chairman of the Hong Kong Premier Circuit Association and co-organizer of THECA 2025 to share on strengthening regional supply chain connectivity and highlighting Thailand as a gateway to Asia electronics industry. ในวันนี้นะคะทุกท่านจะได้พบกับคุณแคนนิชชุงนายกสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ฮ่องกงผู้ร่วมบริหารการจัดงานเทคกาค่ะที่จะมากล่าวแสดงวิสัยทัศน์การสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่งระหว่างซัพพลายเชนไทยและเอเชียส่งเสริมความร่วมมือในภูมิภาคและบทบาทของประเทศไทยในฐานะประตูสู่อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เอเชีย Mr. Kenneth Chung, please. Honorable Kun Laricha, Deputy Secretary General of BOI, Kun Pitan, President of Thailand Printer Circuit Association, distinguished guests, esteemed partners from the Thailand PCA, members of the media, and ladies and gentlemen. I am truly honored to welcome you again to the exciting launch of the second edition of the Thailand Electronic Circuit Asia 2025, which was supposed to be the BOI, supported by the BOI and organized by the Thailand Printer Circuit Association in collaborations with the Hong Kong Printer Circuit Association. This event stands as a beacon of opportunity and innovations of our industry, showcasing the immense potential that lies ahead. In a time of rapid technological advancement and globalization, the need for a diversified, strong regional supply chain for global PCB and substrate-related products cannot be underestimated. For this, we witnessed the tremendous investments into Southeast Asia in the past 2 years, particularly into Thailand. The electronic industry is the most important driving force for innovation, and it is imperative that we come together to leverage our collective expertise and resources. The Thailand Electronic Circuit Asia 2025 serves as a vital platform for industry leaders, innovators, stakeholders to unite, exchange knowledge, forge the partnerships, and explore the new horizons. With the integrations of AI developments into electronic circuits and related substrate applications, the evolutions of EV and autonomous driving systems, the talented and capable robot developments, the diverse applications of drones and UAS, etc., that our industry is in the brink of a transformation era where intelligent technologies are reshaping
and landscaped of mobility and connectivity only. Thailand's strategic positions it as a key player in the Asia electronic landscape, with its PCB supply chain started much earlier than the other South Asia countries. Cutting-edge manufacturing capabilities, skilled workforce, and supportive government policies, Thailand sets the standard as a regional leader in our sectors. By showcasing the latest technologies and innovations at the Thailand Electronic Circuit Asia, reinforce Thailand's important role as a gateway for business development to enter the dynamic Asia markets. At the heart of our mission is the notions of strengthening regional supply chain connectivity. Recent global disruptions have underscored the importance of collaborations in building resilience. Through Thailand Electronic Circuit Asia 2025, we aimed to foster collaboration among industry stakeholders to create a more agile and responsive supply chain network for all the new technology we mentioned above. By enhancing the region's capability, we can better equip ourselves to face future challenges and seize new opportunities with confidence. As we chart a course forward, let us embrace this moment with enthusiasm and determinations. Let us engage, innovate, and collaborate wholeheartedly to cultivate a vibrant ecosystem that not only benefits our individual organization, but also contribute to the overall advancement of the electronic industry in Asia. In closing, I would like to extend my heartfelt appreciation to the support of the Board of Investment of Thailand, as well as the Thailand Printed Circuit Association for their evaluated partnerships in making the Thailand Electronic Circuit Asia 2025 a reality again this year. As heard from Khun Teo, it will be much bigger than last year. Together, we have the power to shape the brighter future for the electronic industry in the region. Thank you for your presence and support, and I look forward to a very successful exhibition. Thanks very much. Thank you very much for sharing your insights with us today, Mr. David Schoens. อย่างที่คุณแคนิสได้กล่าวไปนะคะว่าท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีแล้วก็กลยุทธ์นะคะ supply chain ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนั้นนะคะประเทศไทยมีบทบาทที่โดดเด่นมากขึ้นค่ะในเวทีอุตสาหกรรม PCB และ Substrate ระดับโลกนะคะเพราะว่ามีการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานอย่างต่อเนื่องมีการผลิตที่ทันสมัยค่ะตลอดจนการสนับสนุนจากภาครัฐที่เป็นรูปธรรมนะคะทำให้ประเทศไทยนั้นกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในเอเชียค่ะโดยอุตสาหกรรมนี้กำลังก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านหรือว่า transformation ครั้งสำคัญนะคะด้วยการเติบโตของเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นยานยนต์ไฟฟ้า EV นะคะปัญญาประดิษฐ์ AI หุ่นยนต์และระบบขนส่งอัจฉริยะซึ่งทำให้เกิดการเชื่อมโยงค่ะของห่วงโซ่อุปทานหรือว่า supply chain ระดับภูมิภาคถือว่าเป็นกุญแจสำคัญนะคะที่ก่อให้เกิดการยืดหยุ่นทางด้านนวัตกรรมโดยงาน THECA 2025 ในปีนี้นั้นนะคะจะเป็นเวทีเชิงกลยุทธ์ค่ะที่เปิดโอกาสให้ผู้นำในอุตสาหกรรมจากทั่วโลกมาร่วมมือกันในการพัฒนาเทคโนโลยีแห่งอนาคตร่วมกันและยกระดับบทบาทของเอเชียนะคะในเศรษฐกิจอิเล็กทรอนิกส์ในระดับโลกค่ะSo we'd like to bring everyone to listen from our industry leaders. Today we are honored to bring everyone to have a special address by the Global Electronic Association USA. We are honored to invite Mr. David Bergman, Vice President International Relations, IPC, the Global Electronic Association USA, to share a special address on future challenge and opportunity, the PCB and PCBA industry. ในวันนี้ค่ะเรามี special address นะคะโดยคุณเดวิดเบิร์กแมนรองประธานฝ่ายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสถาบันวงจรพิมพ์สากลแห่งสหรัฐอเมริกานะคะที่จะมากล่าวในหัวข้อโอกาสและความท้าทายในอุตสาหกรรม PCB และ PCBA. Mr. Bergman, please. So I first would like to start and say thank you for the opportunity to come and speak today. I like to tell stories, and there's a great story to be told here, and I hope you enjoy what I'm going to say. So I'll tell you a little bit about me. I've been with the organization for 45 years. I currently serve as the Secretary General for the World Electronic Circuits Council, and I'll talk about that in a couple slides.
I'm the executive director of the Wiring Harness Organization. The organization IPC, which I was hired in 45 years ago, went through a branding change as of Monday. So for a couple days now, I've been with the Global Electronics Association. We have formed as the Institute for Printed Circuits, supporting the US PCB organization. Over the years, we expanded our scope up to 7 times, and the latest expansion has grown us to the point where we are well beyond printed circuit boards, assemblies, component level packaging, and so we are now established as the Global Electronics Association. We serve over 3,200 companies globally, and we're working to support an industry that's anywhere between $4.5 trillion and $6 trillion. We have staff members in 20 cities globally. The World Electronic Circuits Council, IPC was a founding member with some of our sister organizations in 1998. THPCA and HKPCA are members of WEC, along with printed circuit board associations in China, in India, in Europe, in Japan, in Korea, and Taiwan. And we cooperate to gather industry statistics, talk about industry challenges, and share information amongst our collaboration sister organizations. Each year, WEC puts out industry statistics. We're still currently working on the 2024 version is being collected. But between 2021 and 2023, there was a contraction in industry, mostly due at this point to the component shortage, where people were buying in advance and there was a glut of PCB in the industry that had to work its way out of the supply chain. The industry has been growing since, and we will be publishing WEC data for 2024 in a couple months. If you look at some of this information, Thailand is somewhere middle of the pack, 7th or 8th in the world in printed circuit board fabrication. This is an estimate from other sources, and China still leads despite 25 years of China Plus One policy. Overall, the printed circuit board industry is growing about 4%, between 4 and 5% a year. Thailand is predicted to go 8.3%, and I've seen numbers as high as 15%. So there is a significant change taking place in Thailand. From a standpoint of opportunities, you're experiencing them. Right now, with all the geopolitical challenges that are going on, Thailand's a beneficiary of those. Comes with some of those benefits, also comes with some of the headaches, and we'll talk about that as well. There are opportunities to advance technology. They're expensive, so there also is trade-offs. And if you're trying to go up the technology complexity chain, that comes at higher levels of expense. Again, we'll talk about that. So for the 25 years of China Plus One, started in 2000 with increasing workforce salaries. In 2008, brought the financial crisis. In 2012, there was labor unrest as well as increasing environmental regulations in China. 2018 started tariffs version 1. Then there was COVID, and now we're in tariffs version 2. And so all of these have been affecting and driving consideration for change. If you were here in Bangkok on March 28th, you felt Bangkok shake. I got this data from Prismark this year. They're getting ready to release this information. This is a seismic change, and let me tell you about this. By the way, this is my most important slide that I have in my deck. What I got here was the world ranking of PCB companies. Prismark tracks 100 PCB manufacturers and gives them a rank. And if you look at this slide, it tells you what the world ranking is and what companies are coming into country.
And so if you look at this, the top 3 are coming. 6 of the top 10 are coming. 25% of the top 100 are coming. This is huge. This is a growth that's unprecedented, seen anywhere else in the world, and you're going to be having to do with these growing pains. If you look at the estimated employees, these are estimates, but you're going to need a lot of employees to feed this many companies. And so you talk about individual projects, there's 10 projects, 30 projects, 50 projects. These are companies that are with long history of technology advance, with strong financial background, and they're placing their bets in Thailand. And that's going to be a benefit you'll see in country. From the challenges, I believe the biggest one that you're going to face is talent shortages. This is a big problem because of all the companies coming in and all the talents being needed. You're seeing both positives and negatives for the global political tensions. You don't know if tomorrow somebody else is going to flip a tariff one way or another. Sustainability reporting is becoming more and more required from the OEM customer, and getting involved in automation will provide competitiveness to the local manufacturing base. From the PCBA side, it's not as dramatic. There is still growth. The challenges are very similar. The geopolitical is driving consideration for change. Companies are trying to move up the manufacturing supply chain, looking for opportunities. EMS industry is estimated just about under 6%. Thailand is going to be above 6%, and so the EMS industry will grow here as well, not to the level of the PCB industry. If you look at the top regions, Thailand is on the order of number 6. And if you look, this is going to be hard to see, sorry, but essentially in this chart, I looked at the number of companies who are in here and then their ranking. And so most of these companies have been here for many, many years. And some of them are very large employee bases, some up to 10,000, 12,000 employees. But not the number of new entrants in here. If you look at the number of new entrants, there are some. Plex is in, Foxsemi is in, Foxconn Foxsemi is doing assembly for Apple here. And so there are a number of EMS entrants coming in, nowhere near the amount of PCB companies that are coming in. From the challenges, very similar. Talent shortages, the capitalization. We do have industry standards that can help with automation for the PCBA industry that can help reduce cost. There is sustainability reporting that is not going to go away, which will increase. And so from a standpoint of our organization, we're here to help with the supply chain. We're looking forward to work with Thailand to provide assistance, to communicate, to share information where we can. We have activities going on, working on technology consortium to solve industry challenges. And we are working in the area of industry intelligence, gathering statistical data to help us communicate to the global industry. So on behalf of the Global Electronics Association, offer congratulations to THPCA, HKPCA, and THECA. I hope you have a great show. Last year was wonderful. I hope you have a great one this year as well. Congratulations, and thanks for the opportunity to share some stories with you today. Thank you very much. Thank you very much indeed, Mr. Bergman, for sharing this informative data with all of us here อย่างที่คุณเดวิดได้กล่าวไปนะคะว่าผู้ผลิตรายใหญ่ทั่วโลกค่ะต่างหันมาใช้กลยุทธ์นะคะ China Plus One เพื่อกระจายความเสี่ยงของ supply chain นะคะที่ทำให้ประเทศไทยนั้นกลายเป็นจุดหมายสำคัญค่ะในการตั้งโรงงานผลิต PCB และเป็นศูนย์กลาง EMS แบบครบวงจรนะคะ
โดยคุณเดวิดได้เน้นย้ำค่ะว่า 4 ปัจจัยที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนและกำหนดทิศทางใหม่ของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์โลกนั้นได้แก่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ไม่แน่นอนทั่วโลกนี้นะคะเป็นปัญหาสำคัญในเรื่องของ supply chain ค่ะการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วตลอดจนนะคะข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมที่มีความเข้มงวดมากขึ้นและรวมไปถึงค่ะการขาดแคลนแรงงานเฉพาะทางนะคะปัจจัยเหล่านี้ค่ะผลักดันให้ประเทศทั่วโลกนั้นนะคะบริษัทหลากหลายบริษัทได้มีการลงทุนในกระบวนการผลิตที่ยั่งยืนของเทคโนโลยีอัตโนมัติขั้นสูงและพัฒนาทักษะแรงงานนะคะซึ่งในหัวข้อต่อไปนะก็จะเป็นคำตอบให้กับทุกท่านนั่นเองนะคะAs we immerse ourselves in a dynamic world of technology and competitiveness, let's hear the industry report by Mr. Sowe Pakit Ritanon, Vice President and General Secretary of Thailand Printed Circuit Association, THPCA, and Chairman of Thailand Electronic Circuit Center, to share industry report on developments of the local supply chain, reduce import as domestic value and upgrades workforce to the PCB job fair. มาติดตามกันนะคะสำหรับข้อมูลทางด้านการรายงานอุตสาหกรรมนะคะจากคุณเสวตปกิจฤทธานนท์ที่จะมานำเสนอนะคะในเรื่องของสถานการณ์และแนวโน้มแรงงานภาคอุตสาหกรรม PCB และ PCBA ค่ะการส่งเสริมพัฒนาและยกระดับผู้ผลิตชิ้นส่วนวัตถุดิบตลอดจนระบบโลจิสติกส์ในประเทศไทยลดการนำเข้าและการสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะตลอดจนการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเรียนเชิญคุณเสวตค่ะ Good afternoon, ladies and gentlemen. Honored guests, Mr. Narisha Rishapan from Deputy General BOI, Mr. Kenneth Chung, Chairman of HKPCA, Mr. David Bergman, Vice President of International Relations from Global Electronic Association, and a member of media, distinguished guests, and esteemed colleagues. On behalf of Thailand THPCA, it is my great honor to welcome the press conference for this upcoming Thailand Electric Circuit Asia 2025. I'm truly delighted to see such a strong turnout as we come together to share our vision for one of the region's most important industry gathering, scheduled to take place on 20 to 22nd of August 2025 at Hall 99-100 by Tech Bang Na. Thailand Electric Circuits will bring together global leaders, innovators, strategic partners across electronic and printed circuit board sectors. But this event is, again, is more than an exhibition. It is a platform of innovation, collaboration, and transformation. At the core of this initiative, which I'm reporting right now, of this year is essential of the project this year is establishment of the Thailand Electronic Circuit Center, or TECC, a critical and essential project co-led by THPCA and also member of industry partake in the stakeholders of the establishment of PCB fabrication in Thailand, together with Thailand Institute of Science and Technology under the Ministry of Science and Education. This is to create an anchor focal point to support and strengthening PCB fabrication supply chain and related electronic components in industry. TCC is our national response to support the growing of the supply chain to create a resilient and future-ready electronic ecosystems. TCC mission is to empower every level of the value of the supply chain through 7 strategic pillars: workshop training and tailored training course development, equipping engineers, technicians, and students with the skill that required by the industry, creating programs aligned with both current trends and also future challenges. Secondly is local supply chain development, as everyone mentioned, reducing to create a resilient, independent supply chain and strengthening domestic capabilities. Thirdly, PCB fabrication, electronic component, electronic circuit prototype development, accelerating the path of idea and prototype towards to the market-ready innovation, developing hands-on experience to our Thai engineers, supporting into the industry. On the fourth is stimulating local and regional demand of the Thai-made or the supply chain that we are establishing electronic components. The fifth is cluster development, encouraging collaboration across manufacturers, suppliers, and startups.
Finally is on the R&D and applied research through hands-on prototype fabrication and development for more advanced processes, such as high layer count, high-density integrated circuit. We are expecting to encounter challenges and technical challenges in which we can distribute this difficulty and challenge subject to our university and academic national network to adopt these subjects for further study. Finally, additional is to also make a statistic research survey on the technology roadmap, production statistics, in order to use this data to compile accurate and sharp national strategic direction to support industry within the global supply chain. At Thailand Electric Circuit Asia 2025, this effort will be brought to life. Attendees will experience live demonstration, attend high-impact technical sessions, and engage in business networking and foster both knowledge and exchange and commercial opportunity. But the success of TCC and this event relies on, again, on contribution from all stakeholders, collaboration that we deeply value of also our media partners. With your support, we can amplify Thailand's growing influence in the global electronic and PCB industry, showcase the immense potential lie within our region and collaboration. So finally, I would like to invite you all to connect with TCC team during the event, explore initiatives, and help us share Thailand's story of innovation and industrial progress to the global community. Thank you again for your attention, and we look forward to welcome you to this August at Thailand Electronic Circuit 2025. Thank you. Thank you very much, indeed. Mr. Suresh, for your insight. Resonate deeply with all of us. Thank you very much. Before that, we have only one question that I'd like to ask you. ก่อนที่จะต้องกล่าวขอบคุณคุณสุเอกนะคะมีหนึ่งคำถามเข้ามานะคะจากผู้สื่อข่าวจากทางข่าวสดนะคะฝากถามคำถามมาค่ะว่าความแตกต่างของการจัดงานเทคก้าปีที่ผ่านมากับปีนี้ค่ะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างค่ะครับก็ของปี 2024 เป็นครั้งแรกนะครับก็เป็นการนิชิเทปขึ้นมานะครับปีนี้ที่มีความแตกต่างก็จะเป็นในเรื่องของ product category ที่มีการ comprehensive นะครับมากขึ้นในเชิงของ product ที่ความ category ที่มีความหลากหลายนะครับซึ่งรวมถึง exhibitor รวมถึง space นะครับแล้วก็รวมถึงการ bridging นะฮะ conference นะครับ conference topic นะครับมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับทางด้านเทคโนโลยีในการผลิตนะครับในการดีไซน์นะครับรวมถึงซอฟต์แวร์รวมถึงเราได้โอกาสนะครับจากผู้บรรยายนะครับในที่จะเชื่อมไปถึงตัว Semiconductor IC Design นะครับแล้วก็ตัวแอปพลิเคชันต่างๆในของ AI นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัวส่วนเติมขึ้นมานะครับซึ่งผู้ที่จะเข้ามาฟังนะครับก็จะได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับในส่วนที่3ก็จะเป็นในเรื่องของตัว recruitment กับ human resource development นะครับซึ่งก็จะเป็นในเรื่องของที่จะ relate กับตัว TCC ในเรื่องของ job fair นะครับรวมถึงผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาร่วมกันใน supply chain กับทางด้าน manpower ของindustry นี้ครับขอบพระคุณคุณเสวกมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ Thank you very much for answering this question from our members of the Thai place from Khao-Sut outlined. Thank you very much. ต้องขอบคุณคุณเสวกนะคะอย่างที่คุณเสวกได้เน้นย้ำไปนะคะว่าอุตสาหกรรม PCB ไทยนั้นมีศักยภาพสูงค่ะซึ่งคาดว่าจะขยายส่วนแบ่งการตลาดโลกนะคะและสร้างมูลค่ามหาศาลแต่ว่าติดที่เรามีการขาดแคลนแรงงานในอุตสาหกรรม PCB นะคะนั่นคือความท้าทายที่ต้องเร่งแก้ไขแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของแรงงานไทยค่ะศูนย์ TCC จึงเป็นหัวใจในการฝึกอบรมนะคะตลอดจนการวิจัยแล้วก็มีการพัฒนาการผลิตผลิตภัณฑ์ต้นแบบค่ะโดยในการจัดงาน THECA 2025 นี้จะมี Job Fair PCB 2025 ซึ่งถือว่าจะเป็นสะพานเชื่อมนะคะที่สำคัญระหว่างแรงงานกับอุตสาหกรรมไทยเพื่อให้สามารถแข่งขันในระดับโลกได้ค่ะ So I would like to convey our appreciation. Thank you very much once again to all speakers and the member of the place for your active question and participation. We appreciate your time and attention. To conclude today's international press conference,
THECA 2025 is not just more than an exhibition, it's a powerful platform to strengthen supply chain, nurture talents, and shape a sustainable future for the global electronics industry. For update and further information, follow us on Facebook, Thailand, Electronic Circuit Asia, or THECA, and Line Official at THECA. If you have any questions, would like to offer more detail, feel free to have group interview at photo backdrop outside. วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้บริหารนะคะทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึงท่านสื่อมวลชนจากสำนักข่าวทั้งในประเทศไทยนะคะ